Бұл видеоның спонсоры BricksBet компаниясы. Нони кезеттеген промокодпен сендерге бонус береді, сілтемесі комментарияда. Ассаламу алейкум, достар, сіздермен бірге мен Нони. Достар, бізде көптен күткен Гаррис мод көптен бері ойнаған жоқпыз. Бұл хоррор карта қорқынышты, сондықтан наушник пен қараңғы бөлмеде бір өздерін қараңдар, жүрегі әлсіздер қарамай қойындар. Сіздермен бірге мен Нони, мен қасымда Нюрас. Нион, қалайсыңдар, достар? Достар, видеоға сиіміз, шошқа лайктарыңды басындар. Нұрас сияқты сиіміз лайктарыңды басындар. Біз бастаймыз, достар, және де комментарийге жазамыз, кім арнаға жазылмаған жазыламыз. Все, кеттік. Все, неге жүре береміз? Келгенде, жаңа шықты ғой саған бір нәрсе кілт деп, кілт табу керек, короче. Наған кілт табу керек. Достар, біз осы домның ішінде жүрміз уже, и осы жерде біз зерттеп отырмыз, және осы жерден біз шығатын жолды табуымыз керек шығар, походу. Вентрум, прикинь. Мен жүрейін, күте тұр. Все, вентрум тауып алдық, достар, осы жақтан қазір барамыз да кілтті тауып алайық. Бұйырса. Все, свет. О, кілт таптым, кеттік. Все, жаңа ескі. Иә. Ей, не ол? Не зат тұт деген? Мен емес шығар? Мә, достар, қорқынышты ойын. Так что? Опа. Лайкусики, достар, лайкусики. Басамыз. Біз мына кілтті мына жаққа қоямыз. Ойбой, дауыс көрінді, уже бір нәрсе. Диван. Эй, а что? Қалай ашасың оны? На мен мына тұрған оны ой. Ой, ана жақта тұр ғой. А, тупой. Эй. Тупой. Все, достар, біз. О. Алдымнан монструтты. Монструтты алдымнан. Бірге жүрек. Бір нәрсе ғой мынау. Иә. Йо, мая, қорқып кеттім, прикинь, жаңа алдымнан. Сен дауыста мен. А что, лабиринт бітті ма не? Жой. Жо, қалай жол жоқ, ар жақта и так жол жоқ еді ғой. А, ашылған шығар енді. Шықты ма саған? Ойбай, я да. Ма, тоқта, ойынның дауысын қаттырақ қою керек, тағы да қатты қою керек. Мынау деген жоскі бірден шығарып атыр ғой. Андай бір сол ғой, я жүрмейсің да? Иә. Қаз тағы шығарып тастау мүмкін тағы сондай. Так, жолды таптық, походу. Мен ойым. Нендер шат қаз. Нендер шоу. Тағы артқа айтамыз. Сен жүр бір жай. Ема, жол қақта сонда мынау лабиринт, достар, лабиринт екен ғой. Рас. Ойбай, Нони. Көрдің ба? Ой, я да, маған да шықты ғой. Кеттік, бірге жүр. Тағы шығады қазір, 100%. Мен сен қасында жүр, бірінші, артында екінші, бәрібір шығады екен. Артына қуып қатса мен бір. Сен артына қарап қойшы, артына шығады. Иә, артқа қарап қойшы, ма. Екі жол бар, Нұрас, не істейміз? Жарайды, прямо жүрейік. Жарайды. Жүзі сұрашы, Нұрин. Ненің дауысы анау, ұйламай. Ойбой, ана тілмен бір нәрсе деді ма, жаңа нәрсе еді? Айналып келдік, мына жаққа жүру керек енді. Сол қарата бұру керек. Қайтадан қаз. Мен жоскі лабиринт екен, бірақ. Білмеймін, әртеуір жол бар, соның артына еріп келатын. Мынау неге мынау енді қайтадан прямо жүреміз ба? Лабиринт мынау, кәдімгідей лабиринт. Может, артқа барармыз? Кетші артқа. Ойбай! Ишак! Оу! Түсіп кеттің бе сен жерге? Иә. Мен түсем онда. Түс. Ойбай, анау. Ишактың скримі, жоскі скрим ғой анау. Сол ғой анау, еші, есімнен кетпей жатыр. Қалай ұйықтаймын мен бүгін, әу. Алдында да менде кім біледі, хоррор шыққан. Тоже ұйықтай алмадың ба? Сен жақ қойық дейсің. Нағара, сол жағыңда қара. Көрдім.
Балабал! Блин, мына үйге не үшін кірдік, достар? Біз вообще бұл үйге кіруге болмайды ғой. Нұрас, нең бар? О, кілт. Я, кой кілт. Қайқа барамыз енді? Сол жаққа барамын. Шылмет. Өзімізше көрейік осы үйді деп келгенбіз ғой. Надоел! Надоел! Уже! Да! Ё-моё. Терезе артында біреу тұрған көрдің ба? Е, кет, оңға бару керек демек, оңға. Тағы шығады. Эй, жүгірме, жүгірме. Нұрас, жүгірмесе, ё-моё. Ой-ой. Уже білесі ма. Е, анау кетіп бара тұр, монстр кетіп бара тұр. Оңға дейін санаңа не, оңға дейін санаңа шығады қаз. Қалашаған не тоқтады, даусын. Ой-ой. Так, көбейтем мен. Көбейт даусын, мен де көбейтем. Настройки, аудио. А, фул, фул. Менде фул да тұр, прикин. Так, ой-ой, аудио. Че? Ааа! Ауда жаға келді! Е, нөне? Монстр көрдің ба? Е, нөне, қайдасын сен? Сен қайдасын? Е, сен қайдасын? Е, на жақта бөлек көм тауып қалды ғо. Е, мен ойнамайын ан. Нұрас! Е, не? Люк көрттім, люк. Қақын люк, менде жоқ ондай. Сен қолында ұратын бар ма? Дам жоқ. Менде де дым жоқ. Сен есті батын бірақ мен? Короче, бұрышқа барш, бұрышқа сөзерде вентрум бар. О-о-о-о-о-о, нанда берді маған. А, бұрыштан тауып аласын ұратынды. Сен есті батын мен ұрып атқаның че? Міне-міне, вентрум. О-о-о-о, сен әкелді ма, қасыма? Я-я-я-я. Все-все-все, достар, короче, арғарта жалғастырамыз, вентрум. Вентруммен барамыз. Эй, тоқта-тоқта, жай жүр, жай жүр, жай жүр, сен осып кетіп отырсың. Скрим шығады, 100% айтам қазір. Э, бұл жерден скрим. Ааа, скрим шықпайды деген деп отыр едім ғой. Ай, ой, бұл жерден скрим шықпайды деп отыр. Артында тұрдым, жарты бетін сен жауып қалдым, жатып көрген. Көрдім примерно. Көптар қыз ма бұл не? Иә. Өзімше бұл жерден вент скрим шықпайды деп жатыр еді. Короче, достар, 10 метр сайын скрим жа, еліктеп. Не, бәле, мынау! Ай, бау! Бау! Чоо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 о
Эй! Міне, мына жақта бар есік. Жанағында емес па? О, жап-жар. О! О, әдемі, әдемі. Басталған жерге ұқсайды екен. Е? Соға ма? Басталған жер. Е? О! Е! Мәм, мына безнаға қара Нұрас. Алдына шығады қаз бір. Жоқ, шықпайды. Бұл жерде 100% уверенмін мен, шықпайды. Үш! Шықса да қорықпаймын мен бұл жерден. Вообще қорықпаймын. Мау! Тағы да шығып отыр ғой, тоқташы, ойын қуасың ба? Қайта-қайта шыға бергеніңіз қуасың ба? Йо, бай, лали, айттым. Қорықпаймын дегеннің өзінде қорқасың ғой. Айбай. Не білмеймін ғой. Күлт. Мына біреулер ашылу керек, мына біреу ашылу. А, міне басасың. А, міне басын. Тоғы? О, ашылды. О. А че жабы? Ашқарамыз. Ойбай. Ей! Ойбай, нони. Сен алдыңнан шықты о? Енді мынау ашылады қазір. Енді мынау ашылады. Е. Айттым о. Мынау есікті аштым мен. Короче, кілпа бірдеңе бар сияқты. Ей. Мынаның ішінде сияқты бірдеңе. А, міне активейт ол генерейш. А, міне арттан есін. Тоқта. Ашылды, достар, біз. А, бұл генерейш отыр. Ей, көрдім ба, Нони? Көрдім. Көрдім ба? Көрдім. Ой. Кез. Ха-ха-ха.
Өне? Сен боң ба? Құрыр. Сен құшқат тәрс. А, қосынан. Иә. Қосын, қосын. Оу! Оу! Несі жинал оқты? Оу, вұқыт қайда, достар? Мен мұна үйге енді кірмейін, ваше кірмейін мен бұл жақа ше. А, солға жүрі керек енді. Міне. Бәсе, таны қосу керек қо. Да. Дәріп сияқты? Иә. Тоқта, кетіп қалды мынау. Кетіп бар. Бұл болу деген. Ашыл. О, тағы бір келе жатыр. Уф, өттім, үлгердім, ема. Мына кетсе, мына жағы кесіп ашылды демек. Ата, өткетсін. Жоқ қана. А, міне. На жақта ғо. И, на жақта мен? И, оң жақта. Ане, ашылды достар. Эй! На бойы! Сол ғой. Выход таптым дейін деп атсам? База жоқ. Андрей, карта тек скрин ғана келе бейт онда. Онша не жоқ? Выход табу керек на жақта. Бір, екі, үш. Ема, қашта, алыстан қарыш. Ема. Қайсына кіреміз, достар, қайсына кіреміз. Дай, ортасына керек. Бір, екі, кетті, ортасына керек. Ортасына кіреміз. Мен сенен тез жүрім. Е, сен шифтті бассан тез жүресін. Жа, шифт емес, қан дал өлі басып тұрған өзінде, осып бөтін қарыш. Оу, Көрдім, е? Қақ барамыз? Кілт керек. Кілт керек. Кілтті өз барамыздан яқын табамыз қазір. Ашылады. Ой, бөй! Кіш нұрын яқы. Ой! Нағара, бұрын бас ұмыртқасы сүйек. Е, кілт жатқан шар, на жерді. Ашылама? Ана есік керегін көтір. Асылмайтын. Неге менкі жай? Жай. Е, пауық тұрғын яқта паутина. Мен сізмен өткен алайды. Тоқта, нау, на жерді сындырмаймыз а? А, нағара есік. Нағара паутина бар нақта да. Ой, емайы. Кілт іздеу керек бізге, кілт. Я, осы бөлмелерден кілтсейміз. Ей, мұна ашылды. Мұна ашылды, я. О, кілт. Оу! Көрдің ба? Я. Ада жоқ. Жаңы кілт қайда, ашылмайған есік қайда? Ай! Иба! Қоң қосын түрін көрдің ба? Ай! Не өп кетті мұна, нұрас! Жай, кетті! Ашылмай ма на есігінді? Жоқ.
жыбырлап экранға. Мә, мына трупактарға қара. Ема, зомби болып кеткен ба, не бәле? Айбы, неңің даусы? Айбы, басшы. Бастым ғой. Ка, лабиринт қайтадан. Ай, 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 түбінен трупак түсті. Айбай, не бәле мұны? Блин, светтер сумкан ғой, шоқап қараңғы. Қыт жүгірмей алдым екеде. Не, программаға қарап отқан кезде айқайлайды ғой ноуды. Эй, не істеп тұрсың, Нұрас? Нұрас, не істеп тұрсың? Нұрас! Нұрастың интернет құлып кетті ма не? Нұрас! Так, достар, Нұрастың интернет құлып кетті, и оны шығар жүрді, сосын ол бұл жаққа қайтадан кір алмайды, сондықтан мен Дискордтан оған транслеріп дейті батырым, ол көріп атыр, и өз ойын айту отырады, бірақ біздің қасымызда ол жоқ. Арғарата өзім өтем. Енді бір өзім өтесін, енді көтім одан самайын түсін. Ну, выходты көріп тұр, мына жақта. Артымда... Қас керем шығап, қас қара. Сөрмшен айтайын. Ну, примерно Победаның музыкасы сияқты оны. Соңында бір скрим шығарып жүрейін дейтін сияқты. Да, мынандай музыка тұрғанда скрим шықпайды. Бұрын атырда фонарын жағып, бөсеп жағып, өтіп тұрсын. Динкейді? Бітті ма не? Жарық жаққа баруға болмай ма не? Бітпеді ма, бітті ма? Плохой конец деді ғой жаңа, жазу шықты ғой. Екі конец бар деді ғой жаңа автор. Типа соңында оңға немесе солға жүру керек, біз жарыққа қарай жүрдік, и солай бізде өлтіріп сат бізді, короче. Қараңғы жаққа жүру керек екен ғой, ема достар. Автор әдейі сөйтіп жазып қойған, адамдар қараңғыға емес жарыққа жүретін біледі тай, сол жаққа өлтіріп тастайтын персонаж ұжысты оқып қойған ғой. Бітті, өліп қалдық. Короче, ондай қалаларыңда жаңағыдай зұлым үйлер болса, тастап кеткен брошенный зданиялар болса, кірмеңдер ол жаққа. Болмайды. Вообще болмайды. Е-мое, все. Достар, мына картада екі таңдау беріп қойған, автор басында айтқан өзі описаниясында екі конец бар, біреуі жақсы, біреуі жаман деп, біз именно жаман жағын таңдап қойдық. Видеоны сал лайкты басындар, сіздермен бірге болған мен және де Нұрас, Нұрастың арнасына жазылыңдар, описанияда болады. Сау болыңдар. Давайте.